Guys, jadi video kali ini tuh katong mau pulang ke Ambon. Yeay, katong naik kapal. Nanti apa? Katong perjalanan ke sana, nanti kan video ya. Dadah. Ya, perjalanan. Balik lagi ke sini. Aduh, baru nangis kan? Oh my God. Jangan sedih, Ma. Nanti kita balik lagi. Enggak sedih, cuma kehilangan aja. Sedih. Udah, Teddy. Oh, Tuhan. Enggak, Bibi. Apa nanti dia? Iya. Dadah, guys. Dama. Dadah. Dadah. Yo, dadah. Astaga, kesian gua. Dan manusia dua ini antar. Nggak tahu. Daripada ke Bali juga. Katanya ke Tanjung Priok. Bisa. Ini orang-orang yang 54, 90. Ya, antar katong ini. 70, 48. Eka, 48. 27. 27. Nah. Itu dia. Udah cakep itu mah. Asik. Iya. Slow motion jangan lupa. Slow motion. Apa? Donat. Oh, Tuhan, alhamdulillah. Makan sudah. Makan sudah. Su asam tuh, eh. Akhirnya ya, puasa hari pertama. Lancar, udah ada. Lancar? Iya, udah ada. Alhamdulillah. Mari kita berbuka, guys. Iya, baru itu. Panas. Kita tuh sampai mandi-mandi karingat. Mata karingat. Jadi guys, katong baru sampe di kapal nih. Ini katong pung tampa tidor. 4011 sama 4016. Ini Natalia. Ada. Nata, Nata, bagaimana pendapat Anda, Nata? Bagaimana pendapat Anda? Oh, begitu. Pagi, dunia tipu-tipu. Mar, Nata. Nata belum bisa buka. Oh, itu. Oh my God. kami. Everybody love sometimes, everybody love someday. Oh, ini yang di bagian bawah ini. Everybody this, this to the world we got. Doloranda. Oh, ini di atas nih. Berarti dia ke sana. Ke sana lah. Naik, naik, naik. Sini, kata naik sini. Ini kayak kafetaria begitu. Ini tuh, belum ada orang ini. Ini kayak kafetaria begitu ya. Ya. Bye bye, Jakarta. Iya, se, bentar. Aer biru-biru e. Ini katong ada menuju ke Surabaya. Sekarang mau apa, Tante? Makan. Mau makan, makan. Ini berarti minta makan, batal sore. Maci. Iya. Batal sore, batal sore ya. Terus. Udah. Maci. Maci, Pak. Iya. Maci. Sarapan pagi. Sarapan pagi deng Bir Bintang, seng. Wow, guys. Sekarang su di mana, Nata? Sekarang katong su di Surabaya. Nata, katong su di mana, Nata? Makassar. Su di mana? Makassar. Nata, seng ada suara lai. Su di Makassar, guys. Padamu ku berdoa dan ku minta, turunkanlah tangan kasih-Mu. Guys, sekarang katong su mo sampe di Ambon. Sekarang katong maso di Tanjung Nusaniwe. Tuh, Tanjung Nusaniwe yang sono. Nusaniwe kan? Nusaniwe yang sono. Terus nanti itu kota Ambon yang di sana tuh. Ini katong sampe di Ambon, katong nae angkot nih. Natal. Natal. Akhirnya kita sampe di Ambon, guys. sampe di Tulehu. Di sana tuh Haruku sana, te, Haruku yang sana tuh. Jadi katong musti menyeberang dolo to. Menyeberang deng speed. Mo lia aer ka seng? Sini, sini, lia aer sini. Bisa langsung barenang, cok. Nih, di Haruku. Tampa speed. Apa? Sadis nih. Mau pi berangkat, seng bilang, seng turun bilang kau mau berangkat lai. Oh. Katong tuh dalam speed, nah toh. Di Jakarta. Alfa, udah di mana sih? Alfa. Alfa udah pernah angkat tuh. Allah saja. Jangan. Speed. Jakarta enak bae ka? Enak. Wah, Jawa Barat. Iya, kopi. Kopi. Apa? Sudah sampai, guys. Harus ah. Ini dari sini. Akhirnya sampai juga. Haruku. Hah? Berapa dia tadi? Apa? Lah, Panyong. 2,5 saja, seng 2,5. Ada 500 tadi ya. Jangan, 2,5 saja. Yo, mama deng bapa ada? Ada. Dong biking apa? Ada di bapa ada di apa itu? Di teras? Ada di sini. Akhirnya sampai di rumah. Di rumah, tuanallah, jawara lai bapa kami. Dong sambut dia tak apa nih? Tuang isai. Guys e. Dong biking apa samua di sini? Ada menyambut guys nih. Sampe di rumah, hei. Ibu Boya. Ibu Boya, e. Halo, halo. Guys, akhirnya kita sudah tiba Natal. Os tiba di rumah te, Ibu Boya ada duluan. Mama makang apa, Mama? Apa? Dapor. Kamar mandi. Saro katong istirahat dolo. Hah? Apa?